Nuummi atuarfik Ukaliusami atuartut angajulliit soraarummeerneranni atuartut marluk sukarsuarmut qilersoriarlugit kivilerneqarput. Ukaliusami kanngunarsaasoqarnera sakkortusoq atoqatigiinneq pillugu immikkut ilisimasalik tarnillu pissusaanik immikkut ilisimasallit oqarput. Taanna annertoorujussuarmik sakkortuumik killissamik qaangiineruvoq. Kannguttaattuliorneruvoq sakkortooq. Kalaallisuut kitaaneersut allaanerulaartunik qalipaatillit pillugit aamma nutaarsiassaateqarpugut, tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nuummi atuarfik Ukaliusami atuartut angajulliit soraarummeerneranni atuartut marluk sukarsuarmut qilersoriarlugit kivilerneqarput. Taamaaliortoqarneranilu atuartunit immiunneqarluni. Ukaliusami kanngunarsaasoqarnera sakkortusoq atoqatigiinneq pillugu immikkut ilisimasalik tarnillu pissusaanit immikkut ilisimasallit oqarput. Atuartut naggataarnersiorneranni pisoq amerlasuunut aalassatsitsivoq. Inuusuttuaqqallu pissusilersuutaat kannguttaatsuliornerusoq sexologi, tassa atoqatigiinnermut pillugu immikkut ilisimasalik isumaqarpoq. Taanna annertoorujussuarmik sakkortuumik killissamik qaangiineruvoq. Kannguttaattuliorneruvoq sakkortooq. Ulrike Holm kisimi taama isumaqanngilaq, tarnimi pissusaanik immikkut ilisimasallit aamma isumaqarput killissamik qaangiinerujussuusoq. Tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalik Jonna Ketsva allappoq. Atuartut atuartoqatiminnik marlunnik kanngunarsaaniarlutik aalajangernerat killissamik qaangiinerujussuarmik pissusilersorneruvoq. Ilungersornartorujussuuvoq ikkatiginninnermullu assersuunneqarsinnaalluni. Tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalik aamma alla Connie Gregersen allappoq. Taama pissusilersorneq naalliutsitsineruvoq. Qilersorneqartut qimaasinnaanngillat akiuussinnaanatillu. Taamaasiorneq sakkortoorujussuuvoq. Tarnip pissusaanik immikkut ilisimatuup Jonna Ketsvap oqaatigaa taamatut kanngunarsaaneq pineqartunut kingunerlutsitserujussuarsinnaasoq. Assersuutigalugu imminut naleqartinniarnermikkut ajornartorsiuteqalersinnaapput, matoqqasunngorsinnaapput, isumatsalersinnaapput, nererusussuseerussinnaallutillu. Kanngunarsarneqaqqinnissaq ersissutigilersinnaavaat atuariartornissamullu kajungerisaarussinnaapput. Tarnikkullu innarliinerusoq atoqatigiinneq pillugu immikkut ilisimasalik oqarpoq. Tamarmik peqalertarput. Immikkut aamma misigissutsikkut kanngusunneq pigisarpaat. Imminullu aamma pisuutittoqarsinnaasarpoq. Taanna imminut naqissusiiserneq sakkortuumik aamma atulersinnaavaat. Taamalu sakkortutigisumik aqqusaagaqarsimasut ikiorneqartariaqartut Connie Gregersen isumaqarpoq. Ikilerneqarnerit mamisinneqarnissaannut ikiorneqartariaqarput, tarnikkut ikilerneqarnerit timikkut ikilerneqarnermiit allaat ajornerusinnaapput. Nunatsinni kannguttaatsuliornerit ajornartorsiutaapput, ajornartorsiutillu annertunerujussuannut takussutissaasoq atoqatigiinneq pillugu immikkut ilisimasalik isumaqarpoq. Una ersersiinnarpaa nunatsinni kannguttaatsuliorneq qanoq ajornartorsiutigineripput allaat atuarfeqarfinni pisinnaalersimalluni. Taamaattumik nunatsinni katsorsaaffeqalernissaa siullermik. Kannguttaatsuliorfigitittunut katsorsaaffeqalernissaa. Taanna siullertut takorloorpara nunatsinni peqqinnarnerpaavissasoq inuiaqatigiinnut. Ukaliusap atuarfiani pingasunngormat ingasattajaartumik pissusilersortoqarsimanera Kommuneqarfik Sermersuumiit quarsaarutigineqarpoq iliuuseqarfigineqalerlunilu. Atuartut meeraqatiminnut kanngunarsaarisimanerat pissutigalugu atuarfiup pisortaata atuartut naggataarnersiornerat taamaatippaa. Naggataarnersiortullu tamaasa angerlartillugit. Atuartut ataasiakkaat pissusilersuutaasa 10. klassimi atuartut ulloq nuannisarfissaraluat aserorpaat. Ukaliusami atuarfiup pisortaa Karno Lynge oqarpoq. Atuarfiit tamarmik naggataarnersiornermi maleruagassanik peqaraluarput. Pisorlu Kommuneqarfik Sermersuumiit quarsaarutigineqarpoq iliuuseqarfigineqalerlunilu. Kanngunarsaasoqaqqinnginnissaa anguniarlugu kommuni ataatsimiititaliamik pilersitsilerput politiillu suleqatigalugit maleruagassat sinaakkutissat misissorneqassapput. Kommuneqarfik Sermersuumeeqqani atuarfinni ingerlatsinermut pisortaq Helena Broberg Berthelsen tamassa. Una Ukaliusami pisoq, pisut qanoq isumaqarfigivit? Sakkortoorujussuuvoq pisoq aamma akuerineqarsinnaanngilaq. Tamattami nalunngilarput qanoq taamanna mitalliineq kinguneqarsinnaasoq meeqqanut pineqartunut allaat pinngitsooratik sivisooq piffissaq atorlugu qaangiiniarnissaat. Taamatut pisoqaqqinnginnissaa qanoq ilissi iliuuseqarfigivisiuk? Uagut tassa ingerlaannartumik ataatsimiititaliamik pilersitsivugut, taannalu tassa politiit qanimut suleqatigalutigit aallartipparput. Taava juunip 12-ianni katersuutissuugut atuarfiit pisortaat ilagalugit, taavalu aamma angajoqqaat sinniisaat, kiisalu aamma uagut ingilluta oqaloqatigiilluta suna sinaakkutissaq qanorlu siumut eqqarsaatigalugu iliuuseqarnissarput eqqartorlutigu. Uanga aamma tassani isumaqarama akisussaaffik annertugami kiisalu aamma meeqqanut taanna paasititsiniutigissagutsigu pisariaqartoq taakkuulluta oqariartuupput ataatsimut erseqqissuussasoq. Helena, takorluugaqarpisi qanoq sukaterinissaq? Aap, tassa takorluugaqarpugut imatut, taamatut pisoq sakkortutigisoq apeqqusertariaqalerparput nunatsinni taamatut naggataarutaasumik iliortarneq atuarfimmi, atuarfik qimalerlugu nuannersussaagaluaq pisoqartarnera peqqutigalugu eqqarsartariaqarpugut qanoq ililluta aaqqiissuugut. Tamatigut meeqqat perorsarneqarnerminni killiffeqartarput. Taavalu aamma uagut atuarfimmi sulisuusugut ilisimaqqissaartarparput sunarpiaq ajornartorsiutaanersoq. Taamaattumik taamatut upalungaarsimaniarutta angajoqqaat perorsaasut qaaqqusariaqarpagullu ilaatillugillu taamatut qulakkeerniarlugu suna tamarmi ajunngitsumik ingerlanissaa. Helena, qulakkeerneqarsinnaava taamatut pisoqaqqinnginnissaa taamatut sukatereeraluarlusi? Aap, qulakkeertariaqarparput. Isumaqarpunga taanna pingaartorujussuusoq. Taanna apeqqut ammaassagami, ajunngilaq tulliani aamma taama pisoqarli. Naamik, akuerineqarsinnaanngilaq, taamaattumillu sinaakkutissat sukatertariaqarput. Naak meerarpassuit eqqugaagaluartut, kisianni aamma pimoorussamik meeqqat siunissaat eqqarsaatigalugit atuarfik nuannersumik qimassappassuk aamma allatut eqqarsartariaqalerpugut. Helena Broberg Berthelsen, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq illillu. Qaqortumi pingasunngormat alianartumik pisoqarpoq. Angut 36-nik ukiulik biilinik aallarusseriarluni qimaasoq politiinit malersorneqarnermini aputaajaasunut apornermini ajunaarpoq. Politiit siggartaat kalerrisaarut atorlugu aallarussisoq uneqqusimagaluarpaat aquttorli unikkumasimanngilaat. Aallarussisoq sukkalisaarluni qimaavoq Vatikan Parkikkullu ingerlaartilluni aputaajaasunut aporpoq toqqutigisaminik. Politiit apuukkamik nakorsamik aggersaapput. Angutilli 36-nik ukiullip inuunera annaanneqarsinnaasimanngilaq. Tuluit Nunaanni illoqarfiit pingaarnersaanni Londonimi pilerisaarilluni nittarsaasinermi Kalaallit Nunaanni uuliasiorsinnaanermut periarfissat nittarsaaneqarput. Nittarsaasinermut atatillugu aatsitassanut ikumatissanullu naalakkersuisoq Múte Bourup Egede peqataavoq. Aatsitassanut naalakkersuisup erseqqissaatigaa Kalaallit Nunaat uuliasiornermut aningaasaliumasunut uuliasiortitseqatigiiffinnullu uuliasiornissamik kissaateqartunut ammasoq. Aatsitassanut ikumatissanullu naalakkersuisoq Múte Bourup Egede tusagassiuutinut nalunaarummi ima allappoq. Nunatsinni nunap sananaqaataanik ilisimasanik siaruarterinissarput pingaaruteqarpoq. Aningaasaliisinnaasut uuliasiortitseqatigiiffiillu arlallit Kalaallit Nunaata iluaqutigineqanngitsunik uuliaqarfissuaqarsinnaaneranik eqqummaariffeqalernissaat tamatuma nassatarisinnaavaa. Qaqortumi Nuummi Ilulissanilu mittarfissat illorsuartassaat qanoq isikkoqassanersut pillugit Kalaallit Airports illussanik titartaasartunik unammisitsilerpoq. Mittarfiit illorsuartassaasa ilusissaat nunatsinnut tunngassuteqassasut ilorrisimaarnartuussasullu piumasaqaatigineqarpoq. Qaqortumi mittarfissap ilusissaa ima isikkoqartinneqarallarpoq. Allannguuteqarsinnaavorli tassami mittarfiit nutaat illorsuartassaat qanoq isikkoqassanersut pillugit Kalaallit Airport illussanik titartaasartunik unammisitsilerpoq. Tassa isumaqarpugut pingaaruteqartorujussuusoq mittarfimmik mikkaanni taava aamma takusassat uagutsinnut aamma tulluartuussasut isikkuit aamma pissanganartuussasut taanna pingaaruteqartutut isigigatsigu taamaattumik massakkut unammisitsineq taamaalilluni ingerlanniarparput. Qaqortup mittarfissaanut mikkiartulernermi avatangiisit ima isikkoqarput. Imaassinnaavoq avatangiisit aallaavigalugit illorsuassaq ilusilersorneqarsinnaassasoq. Soorlu Nuummi illoqarfiit qeqqani inissisimasussaasoq. Qaqortumi illoqarfiit silataaniittussaavoq. Ilulissani pioreersup eqqaaniittussaavoq mittarfiit. Taamaattumik ilusissaa immaqa arlaatigut ilaatigut aamma avatangiisit qanoq isikkoqarnerat immaqa aallaaviusinnaapput. Tamannalu periarfissat ilagiinnarpaat illussanimmi titartaasartut titartagassaat apeqqutaasussaassaapput. Neriuppugut avataaninngaanniit maanngaanniillu aamma peqataasut. Aamma soorunami periarfissaqartussaassaaq takussallugit qanoq inissisimaffissaa innersut taakku aallaavigalugit taava titartakkat immaqa takkutissapput. Taamaammat mittarfissat illorsuartassaasaq qanoq isikkoqarnissaat qanorlu angissuseqarnissaat pillugu illussanik titartaasartunik unammisitsisoqaraapat aatsaat ilusissaat paasinarsisussaasaaq. Inissisimaffigisassaasut taakku ilaatigut killiliisussaassapput aamma qanoq annertutigisumik aamma sanasinnaanissatsinnik. Mittarfissat illutassaasa ilusissaanik illussanik titartaasartunik unammisitsinissamik piukkunnartorsarsiorneq juunip qaammataani aallartinneqartussaavoq, unammisitsinissaq novembarip qaammataanut killeqartinneqassalluni. Egyptenimi kristumiut koptiskiusut peqqarniisaarnianit islamisiortunit saassunneqartarnerat takornartaanngilaq, ullumilu saassussisoqaqqippoq. Bussimut eqqaasisoqarmat inuit 26-niit ikinnerunngitsut toqutaapput. Bussi nikitsaaliorniarlugu biilinit pingasunit assersorneqarpoq, saassussisullu arfineq-pingasut qulillu missaanniinneqarneqarput. Bussimi meeqqat ilanngullugit inuit 40-uvugut. Saassussisut kiinnarpaqarput, sakkutuutullu atikkersorsimallutik. Manchesterimi ataasinngormat qaartartumeerisoqarnerani meeqqat aamma ikiligaapput. Dronning Elizabethip misiginneqataanini takutinniarlugu meeqqanut napparsimavimmut ippassaq pulaarpoq. Taamaalinerani politiit qaartartumeerisoqarneranut atatillugu misissuileruttorput. Inuillu saassussinermut attuumassuteqarsinnaasutut pasineqartut qulit massakkumut tigusarineqarsimasut DR.dk allappoq. Manchesterimi saassussisup ataataa nukaalu Tripolimi aamma tigusarineqarput. Manchester Arenami qaartartumeerisup nukaata angajunilu Islamisk Statimut attuumassuteqarlutik nassuerutigisimavaa. Taassumalu illoqarfissuarmi Tripolimi saassussinissaq pilersaarutigisimagaq Libyami pisortat ilisimatitsipput. Tuluillu dronningiat uterfigeqqeriarutsigu. Qaartartumeerisoqareersorlu napparsimavimmi ikiueqqaartut qasusuillutik sulisimanerat dronningimit nersualaarneqarpoq. Dronningillu takkussimanera nuannaarutigalugu inuit napparsimaviup silataani ersaartaapput. Kalaallisuut kitaaneersut qalipaatigilluinnartut sungiusimavagut. Ukuali kalaallisuut Listenderip suliai Qaqortoq Qernertorlu kisiisa qalipaatigalugit sanaajupput. Oqaluttuamillu immikkuullarissumik tunuliaquteqarput. Kalaallisuut allanit allaanerulluarput oqaluttuassartaqarpullu. Jeg har syet den her nationaldragt til ære. Anaanaga marluinnarnik ukioqartunga takoqqusaajunnaarput ataqqiniarlugu kalaallisuuliorpunga. Listender uinilu Peter Jensen juunimi apersortitsissapput. Ullormilu pingaartumi Lis kalaallisoorusuppoq. Kalaallisuussanilu sanaleramigit anaanami assinganik kalaallisoortumik qalipaatilimmik pissarserusussimagaluarpoq. iluatsitsinanili. Og så kiggede jeg på det her foto i et par dage. Asseq ullualuit isigaara anaanagalu assimiittoq aperaara qanoq qalipaateqarpit. Paasilerparali kalaallisuuliassakka qernertoq qaqortorlu kisiisa atorlugit sanassallugu. Jeg spurgte mine søskende, om vi havde et billede af mor. Lis Stenderup qatanngutaalu tallimat Qasigiannguani meeraatillutik ataataata danskiusup arnaat Rebekka Brandt takoqqujunnaarpaa. Naak ukiut marluk nunaqqatigiikkaluarlutik attaveqatigeqqusaasimanngilat. Sunali peqqutaanersoq paasinngisaannarsimallugu. Arfinilinnillu ukioqartoq ataatartik ilagalugu Danmarkimut nuupput. Og vi besøgte hende i Smug. Danmarkimut nuukkatta anaanaga aamma nuuppoq. Isertorlutalu pulaartarparput. Ilisarisimalivinngilarali kalaallisut oqaatsikka puigorpakka kinaassuseralu katallugu misigisimallunga. Og min identitet, føler jeg. Kalaallisuut ima ittut sungiusimalluinnakkagut kulturitsinnut ilisarnaataalluarput. Det er sort sæl og grønlandske perler. Kalaallisuulli immikkuullarissut aamma kalaallit kulturiannik isiginnittaatsimik allannguerusunnermik oqariartuuteqarput. Kulturerput nutaanngulaarlugu oqaluttuareqqinneqarsinnaasoq Lis Stender isumaqarpoq. Kalaallisuunillu allanalaartunik sananera inuppassuit alutoraat. Der er også mange, der har syntes, det er modigt. Amerlasuut sapiitsuliorneqartarpaannga, uangali sapiitsuliornermut tunngassuteqanngitsoq isumaqarpunga. Anaanaga ataqqiniarpara eqqaamaneqartuaannarnissaalu siunertaralugu. Og leve videre på den måde. Anaanamik maqaasinerup nassataanik qulliit kuuttuarsimapput. Taamaattumillu nuilarmiuni qulliit kuuttut aamma ilanngunneqarlutik. Kalaallisuullu qaammatini qulingiluani ulapputigereerlugit maanna oqilisimaarpoq. Mit hjerte er glad. Iluunngarlunga nuannaarpunga, anaanaga maaniippoq. Lis Stenderup kalaallisuuliai Nuummi illoqarfiup qeqqani pisiniarfiani Inuk Designimi alakkarneqarsinnaapput. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani takutissinnaasagut, unnussiorluarisi sapaatillu akunnera naalluarisiuk.